Au cœur d'un village vibrant, niché au pied d'une montagne verdoyante, vivait Atango, un homme à la réputation aussi sulfureuse que son ventre proéminent. Atango était un voleur hors pair, ses mains agiles s'emparant de tout ce qui brillait ou titillait son appétit. Sa renommée grandissait à chaque larcin, tout comme son ventre, qui s'arrondissait comme un soleil couchant après chaque méfait. Les villageois murmuraient dans les ruelles poussiéreuses, comparant Atango à un tonneau ambulant, un ballon sur pattes. Les enfants le surnommaient Atango ventre rond, un sobriquet qui le faisait rougir de colère, bien qu'il ne pût nier la vérité derrière ses mots moqueurs. Un jour, Atango convoita un objet d'une beauté extraordinaire, une statuette en or massif, représentant l'esprit protecteur du village. La statuette était conservée dans le temple sacré, un lieu vénéré et interdit aux étrangers. Atango, aveuglé par son avarice, décida de braver l'interdit. Sous le couvert de la nuit noire, il s'infiltra dans le temple, ses pas furtifs comme ceux d'un chat sauvage. Il contourna les pièges et les gardes endormis, son cœur battant la chamade à chaque pas. Enfin, il atteignit la chambre où reposait la statuette, resplendissante dans la faible lumière des bougies. Atango s'apprêta à s'emparer de son trésor, mais soudain, une voix grave et puissante résonna dans la pièce. « Atango, voleur insatiable, ton ventre a grossi de tes méfaits, mais ton cœur est resté vide. Rends la statuette et quitte ce lieu sacré avant que la colère des esprits ne s'abatte sur toi. » Atango, pétrifié par la peur, se retourna et aperçut un vieil homme aux yeux perçants, vêtu d'une longue robe blanche. C'était le gardien du temple, un homme sage et respecté par tous. Atango, pour la première fois de sa vie, ressentit une vague de regret. Il avait volé par cupidité, sans se soucier des conséquences de ses actes. Il réalisa que son ventre proéminent n'était pas un signe de richesse, mais un symbole de sa vacuité intérieure. Inclinant la tête en signe de repentir, Atango déposa la statuette à sa place et quitta le temple, le cœur lourd mais l'esprit éclairé. De retour dans son village, il annonça sa conversion et jura de ne plus jamais voler. Les villageois, d'abord méfiants, furent témoins de la transformation d'Atango. Il devint généreux, aidant les plus pauvres et partageant son maigre butin avec ceux qui en avaient besoin. Son ventre, autrefois symbole de sa cupidité, commença lentement à diminuer, remplacé par une lumière nouvelle dans ses yeux. Atango vécut encore de nombreuses années, aimé et respecté par tous. Son histoire devint une légende, racontée aux enfants pour les mettre en garde contre les dangers de la cupidité et les encourager à suivre le chemin de la droiture. Et chaque fois qu'on racontait l'histoire d'Atango, on se souvenait de son ventre proéminent, non plus comme un symbole de honte, mais comme un rappel de la transformation incroyable que peut opérer un cœur sincère.